Malɛ, malɛ, ɛn mama muɔ̱ɔ̱l diaal, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Nɛnɛ kä diaal Bentiu kɛn Pangak kä Lɔw Nuɛr kɛn Dhɔr Jikäny. Nɛnɛ kä diaal America kɛn Canada, Australia kɛn Asia, Europe kɛn Africa kɛɛliw. Nɛn mal mëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw dee luɔ̱ni ɛ Kuɔth Nhial. Kuoth a bä mɛn Nuɛri. Kuoth ɛ jiök nɛ i̱ piɛth dhɔn Nuɛri ba kaŋ mi di̱i̱t ba Nuɛr cɔl i̱ Nuɛr a walɛ kɛ kui̱da kɔn man dapä. Ni kä mandɔɔni kɔ män i̱ pa̱nykɔ. Tɔr gatdɛ kuäär mal i̱ puɔth ji̱. Marial Gatluak ɛ kuäär mal i̱ puɔth ji̱. Ɛmäni jɛrɔl diaal i̱ kui̱c ciötkiɛn. Ɛmäni kuäär Nyabo̱r jiök kɛɛliw kä Lɔw Nuɛr. Kuoth a na jäl kɛɛl kɛ jɛ gaat kä ci lɔcdä tɛth la ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac. Bä di̱t ɛmɛ bä kɛt kui̱ tɛth kä lɔaacdä. Cäŋ känɛ thuɔ̱k yɔl in gua̱a̱th tɔt ni mäni la ni Kuoth dapä tɛth lɔaac. Ɛn cɛ la buɔ̱m, ɛn cɛ la luaŋ, ji̱ cɛn cal ni ji̱. Ɛn görä bi ji̱n a luäk, ɛn ŋa̱th ni ji̱n kärɔaŋ. Cu dual, cu dual, ɛn a kudu, a wi̱du ca yic jɛ, ɛn kui̱du, ɛn bä ji̱ moc buɔ̱m, ɛn bä ji̱ luäk. Ala wi̱cda cieŋ ɛ kɔn mɛn Nuɛri ciɛ yic ɛlɔ̱ŋ kä tämɛ ci yiec wecda yɛ thuɔ̱k kä Kuɔth Nhial. Ci Kuɔth Nhial cɛ nɛy käthikä. Ɛ ko̱r ɛmɔ tɛɛrɛ i̱ kɔc kɛ lɔaacdɛ. Bi yɛn ɛ wi̱cɛ kɛ wi̱cɛ kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial. Nɛ Kuɔth Nhial luɔ̱c ni Kuɔth Nhial tɛth lɔaac. Luɔ̱c ni Kuothdan luɔ̱c ni ɛ tɛth lɔaac ɛ gaat kɔn jäl kɛ mal. Nɛy diaal i̱ tiecdiɛn bath li̱w kɛn kɛ ɣöö gaŋ kɛn ɛ dɔ̱riɛn. Nɛy diaal i̱ ca moc buɔ̱ɔ̱t jiäk yɛn buɔ̱ɔ̱t di̱t tɔ̱ni kɛ kui̱ do̱run. Ɛ Kuoth cuŋni kɛn ɛ Kuoth do̱ran kɔn Nuɛri jäl kɛɛl ɛ yɛ. Ɛ Kuoth ji̱ nuɔɔp ɛ go̱rkɛ ji̱ nup rɛy dhɔaaran a jäl kɛɛl kɛ yɛ. Ɣä gua̱n ɔni kɔn tëë la na̱kɛ. Bɛl kɔn tëë la thöpkɛ. Nɛy tëë la dee min a kap kɛ wuɔ̱thkiɛn. Ci dee pa̱kɛ ci Kuoth cuŋni kɔn tiɛm. Do̱rɛ cual i̱ Nuɛri ca guic ɔ ci te rɛy yakɛ yakɛ rɔɔdɛ kä rɔaadɛ. Bi gua̱a̱th ji̱k ben kä Kuoth cuŋni bi do̱rɛ cual Nuɛri bɛ tiɛm kä jɛ. Kɛn i̱ göödɛ bɛ lat kɔn rɛy thaak mi cär kɛn ɛmɛni. La̱r ni Kuoth dan tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. La̱r ni Kuoth Nhial tɛth lɔaac.